tsis muaj chaw. Ib mam li txhob ciaj, ib mam txhob ciaj xwb. Vauv noj ib mam vauv, txhob ntxuam ntxuam looj noj puav hos. Vauv mas vauv noj nplooj si. Tsis tau, tsis tau, tsis tau. Kheev noj kheev pham thiaj hlob. Los kheev xwb txhob xo li. Tuav sab tau poob hauv lawm, poob hauv lawm, poob hauv lawm. Poob hauv av na. Poob av. Ob no peb cov Tau yus tej ntxhais muab twb tsis hlub li no ntau. Nej nyiam ntaus nyiam noj los? Koj ntaus kuv no, kuv no, kuv no. Ob tug nws vauv cuav ko mas tsis nyiam noj li na yog. Cuav kuv tiag tiag hnub no na. Peb tej ntses no, noob nws twb ntes tau ntau tawm los tsis yuav noob li. Cov no peb ntes cov nyuam thav xwb tsis tau muaj. Tseg li, peb muaj tuaj lawm mas peb yeej tseg tseg peb lawm os. Ua ceev, ua ceev, ua ceev. Tseg lawm, peev nyob tod. Tus vauv tej peev mas ho tej nws yog peev los yog tiag li os. Saib ne, saib nws tsis tau. Tais vauv tuav tsis ruaj. Tseg peev puas tseg lawm mas. Teb tug lauj. Ua tiag tiag. Vauv ua tau yus ua tau xwb, yus twb yog vauv laus tias txawj. Yog nyiam ua mas yeej yooj yim xwb mas. Koj twb nkaus tom sab xis tuaj ploj ntawm tom sab laug tso plhuav ntawm rooj xwb ntag. Vauv tsis tau vauv mas ob. Twb rau hauv tod neb mam ua na. Koj hauv cov muag. Noj ntxuag ntxuag koj na. Tiag, peb los los mas. Txog, los ua tiag tiag tsis dim dog dog dig. nej kuj noj mas ua ntev ntev tsis tau pom noj ib zaug li, zaum no thawj zaug pom xwb. Tab tiag koj tus Nej zoo, nej zoo, nej nuv los nej ntaus na? Ntaus, yog kuv xav pom ntaus ntag. Kuv mas kuv lub pas dej kuv xav kom lawv muaj neeg nqa vas tuaj ntaus na. Ntaus no, ob tug ntaus no. Wb ob leeg puav leej zoo siab hais tias wb ntaus tes thiab tsis da dej no mas. Ntaus mas ntaus. Wb hauj lwm suab kaum. Nuv mas tsis hais lawm, mas nyias tus nyias mas. Nuv mas koj leej twg xub feem nyob saum toj ces leej twg tuaj saum toj, yog nuv ua li, yog niag ntaus los mas li ntaus, yog nuv mas nyias nuv nyias. Kuv twb xav tias neb yuav ntaus kuv pom ib zaug no tseem nuv xwb ces. Ua cas koj nuv mus nuv li koj? Muaj kev txwj kum kev laus nrog peb pheej na. Nuv nuv tsis nuv li koj. Tias yog nuv yeem nuv xwb, nyias nuv nyias pas xwb. Yog ib tug yij koj tsob tod kuv twb xav yuav no. Koj tus yij koj mas mus pes tsawg los yeej mas ob tug ntses. Nuv mas mas ib tug ntses xwb, nuv ib zaug mas ob tug ntses. Koj nuv ib zaug mas ob tug ntses tiag. Ntaus, koj mus kom nuv koj ntaus. Ua cas koj ib tug yij koj mus mas ob tug ntses a? Peb nuv ntses los nej tsis tau muaj ib tug yij koj mas ob tug ntses. Yog hais nuv neb twb cav tias koj mas ob tug ntses koj mas hauv cawv mas, hauv koj cawv mas thim mas, hauv koj cawv. Hauv cawv mas kuv tsum kuv tuaj koj thiab. Ua kiag ntag. Mas ob tug li os. Koj nuv tab nuv ib zaug mas ob tug ntses tiag. Tsis muaj lub nuv laus mas ob tug ntses. Nuv muaj ob tug, ob koj xav koj mus xyuas koj mus yuav kuv tus. Yog nej tias cav nuv ho mas ob tug ntses koj yog ntaus vas mas koj yuav Ntaus vas mas ib teg khwb tag rau lub niag pas los kav liam lauj. Tab yog nuv mas ib tug xwb li. Nuv mas ib tug xwb, kuv ib tug yij kab tsuas ib tug ntses xwb. Ua cas koj mus nuv kuv lub pas koj nyiam kuv ob tug ntses koj mus nuv tus lus ib teg kuv tsis tau ib tug na. Nuv xwb na. Kuv twb cia cia siab tias ntshe yuav pom neb ntaus no neb tseem nuv xwb na, tseem li ko xwb ces. Ces tsis ntseeg lauj, koj nuv tus yij kab mas ob tug ntses ntseeg. Nuv mas ib tug xwb ces nuv ib zaug ntses tab mas ob tug. Ntaus mas kuv lub pas muaj tsawg tus ntses kuv tsis tu siab lauj. Koj ntaus tau koj noj koj lauj. Kuv twb tias ces ntaus kiag xwb no. Mas kuv yuav ib tug rau koj thiab na. Kuv tsis hais koj dab koj kuv. Tseeb zaum no mas wb coj ib tug coj los thaiv ib tug coj kho kag tsuag kiag. Ib tug tshais no muaj kag, peb tus no muaj kiag seb. Tseem tus no koj los muaj tshais. Ua kiag seb tam tseeb sis kuv xav pom lawm. Tus no muaj tshais na. Muaj kiag, muaj tus no coj muaj los. Ob tug kev txwj laus neeg mas ua cov nyom dhau lawm. Nej txhob li kom tub ntxhais no thiaj sib hlub kag. Ua luaj li ko. Kuv nqa tus yij kawb tuaj lawm, lub ob tug ntses. Peb tug no tseem ua ib tsoom sawv daws tias lub zos los tsis paub lawv tab tuaj txog niam txiv tsev ces ua sawv daws ib tsoom sawv daws tsaug lawm. Tau tiag tiag lauj.